hoi dibo tomare. Ene do je bibhinno jagattun geni guni bhante onek ecchon. Hintu hoda hobar je somoy no debo. Bana ekjon bhante ekka lamba gurinei hobo. Tate mui hojoli gurim mor abusu Venerable Sotto Jyoti Bhikkhu, Tablabag Jonokalyan Buddho Viharor sujoggo bihar odhokko, tare mui hojoli gorongor, ei sobabot te hakkon dhormo desona hoi dibatte. Hello. Nirayaṃ aggikhandassa petalokassa andhakaṃ. Tiricchānottroniṃ vanasatthāṃ maṃsakhaṇañca manuccaṃ. Vimāno devalokasmiṃ pañcanimmitto dicare. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Buddho Dhormo Sangho, ma bap guru thagur, ei pachan punni egunore madar age noto sire bondona gojangor. Ecche digili bak tomar amar bekkunor porom kolyan mitro, porologoto Jiju Kumar Chakmar saptahik kriya onusthanot ei punyo holabot ubosthit age tomar amar bekkunor porom kolyan mitro, amar Mizoram Bhikkhu Sanghor bego dangor bhante, Priyodarshi Mahathero Mohodoy Bhanter padomule noto sire bondona gojangor. Ar bibhinno biharottun, mondirottun, side sitte jagattun geni guni pujoniyo bhikkhu songho, mui bekkun songhor uddecche, bek songhounor uddecche gurinei mui tarar padomule noto sire bondona gojangor. Porologoto Jiju Kumar Chakmar tar sodgoti kamonatte mor otit jonme, bortoman jonme, danomoy, silomoy, bhabonamoy jodi punyo hame thange oi, sei punyo rasi soho unuttor bhikkhu songhor torobottun punyo rasi dan guri dinedi mui hanokkon Bhogoban Buddhor sotto hodaloi tomare ubohar guribatte jangor. Hanokkon mon di suni thago. Jormo, jibon, moron. Ei tinen jinis amattun, tomattun, bekkunottun gome dale hobor pana dorkar. Jormo, jibon, moron. Senotte ei tinen jinis judi ami dole hobor pedi oi, dole jani paridi oi, tui pittimi jogodot manob jinghani lab gorana sartokota obo. To senotte ecche amar porom kolyan mitro Jiju Kumar Chakma ecche tar prai boyos aji uri uri janoni? He? 87. Tole je aji uri uri boyoschan. To senotte hoda ekkan agede, idu tele sidu thai, sidu tele te idu thai di. Idu no tele sidu no thai, sidu no tele iduyo no thai. Punyarthi bindugun dole urine suni deba. Sokka dine na mora se thago. Idu tele sidu thai, sidu tele idu thai, idu no tele sidu no thai, sidu no tele iduyo no thai. Ecche amar porom kolyan mitro Jiju Kumar Chakma. Tar smriti saronor moddheyo ami sunilung tar jibonor kirti kahini, hub sunam guri jeye, punyo kormo guri jeye, ei adamot, somajotte ebong dhormotte kolyan kormo guri jeye. To senotte iyenottun tumi buji nejebade, jara ononto jonma jonmantorer punyo kormadi sompadon guribak, tara ihokale punyo kormo guribak, punyo kormo gurinei tara uccho hule jeinei je aro hoito tara sorgot o jei paron, Brahma logot o jei paron. Senotte jara idu punyo kormo thebo, gyan punyo thebo, tara hamakkai ihokaleyo manob jinganit dole gurinei solon piron guribak, somajore unnoyon guribak ebong dhormoreyo unnoti guri dibak. Moleyo tara hamakkai sotgoti obak. Senotte mui mone gorongor, ta otit jonmeyo ta punyo bagi elo, ihokaleyo ta punyo bagi elo, senotte ihokale je punyo gocche, ar morineyo iyot jedukkun sroddhaban punyoban upasok upasika adamme paralle gini guni tumi je egottor oiyo, aro bibinno jagattun idukkun bhikkhu sromon je, ei sromon do nei, bekkun bhikkhu, iyot prai jamon ono be 20 jono oye, ibe moha songho dano dokke oye, idukkun bhante sohoje no pai. To senotte te otiteyo punyo gocche, ihokaleyo punyo gocche, ei punyo loi te hamakkai sotgoti obo. To senotte ei idu thele malen, idu jodi tara punyo thele, tara sorgobagi obak, sorgobasi obak, ebong Brahma logot o jebak. Te sidu punyo, idu punyo gurinei sidu jebak. Sittun aro eleyo gom geni guni onei oi, gom jagat, gom geni hule manuj jormo ebak. To senotte ei iyenottun tumi buji neba, buji nejeba, idu thele te sidu thai, sidu thele iduyo thai. Te aro hoyonge idu no thele sidu no thai, sidu no thele iduyo no thai. Idu juni jattun gyan punyo no thebo, jattun sroddha no thebo, sibe idu jormo eleyo goribo hule jormo ebo, tattun gyan punyo no thebo, gyan punyo judi no thele malen, te judi kusol kormo no gorede oi, okusol kormo loi judi dubi thaide oi, idu tattun gyan punyo nei, te mole maleyo tolendi jebogoi. Ortat siduyo no thebogoi. Te judi tolendi jai, osur hule jai, tijjok hule jai, norok hule jai, preto hule jai, manuccho hure eleyo gorib oi jormo ebo. Ei senottei idu no theleyo sidu no thai. Jemon poju pokki hule ele tara edokken gyan punyo tarattun nei, edokken dan dhormo tarattun nei, tara guri no paribak. Senottei idu no thele sidu no thai, sidu no thele iduyo no thai. Ei iyenottun buji nejeba, ei hodanottun, ei ami idu jahate thai para, idu thenei, idu ami gyan punyo lab gurinei, jahate amar porom sroddheyo je bhante dagi songho ecchon ebong sei songho danot je jidukkun upasok upasika ecche ba ecchon, ei amar Jisu Kumar Chakma, te honodin gyan punyor obab no obo tar, se gyan punyo loi te ta jibonan gome jiyegoi. Sei gyan punyo loi edukkun bhante lak pelo, ta dananot ei edukkun dayok dayika lak pelo. To senottei te honodin te harap jagat jedo noi, ei iyenottun mone aro te mui te hamakkai ei uddogoti oi. To senotte sroddhaban punyarthi bindugun, iyen do thik je bap ma arai te ta hobor paide. Ar je no arai tatte do hono hiju noi. Tarporeyo amattun song bek jaga poribo. Ekdin no ekdin amiyo ma bap je arebong. Muiyo bhikkhu oyonge, mabo areyong, ma arenei hobor peyonge, mama murinei hondokken bedona. To senottei bap ma arele hondokke bedona oi. Ta sedokken je Kolyan Mitro ma bap, edokke ma bap arele ar ditiyo bar ma bap pebar aja nei. To senottei ma babor proti hub tumi jara baji ago, ma babore sottomoy sroddha somman bhokti guriba, sor surire sroddha sorman bhokti guriba. Ma babore sroddha sorman bhokti judi no gorle, obossoi puo sabanor pap oi. Buddho pujot no gele pap no obo. Bhantere salam no gorleyo pap no obo. Buddhore salam no gorleyo pap no obo. Kintu ma bap sor surire judi seba sorman sroddha no gorede oi, tole pap obo. Bujon ni? Bujon ni? Mui bile Buddho mondirot no jem, Buddho pujot no jem, ek purnima no gele hono pap no obo. Bhante dagire salam no gorleyo pap no obo. Kintu ma babore, sor surire judi sorman judi no gorede oi, dole seba sushruda no gorede oi, dole no saide oi, tole hi obo? Hi obo? Pap obo. Ei iyen tumi monot ragiba. Ma babore dole seba, jedokkon baji agon, jedokkon ami baji agi, ei ma babore dole seba. Karon hitte tarar jonmo sutre amattun dangor. Senotte Bhogoban Buddho ta dhormor moddheyo ma babore uccho asonot di, uccho asonot boji. Senotte ma babor gun honodin bhulibar noi. Bhogoban Buddho hoyede ma babore ajibon judi seba sushrusa gurinei, ma babore hoyede dibe ekko bar banenei, se barbot bappore mujungendi, mabore pijendi gurinei 100 bojor porjonto hana ugure judi seba pujo gorle, siyot gade dile, siyot hana habele, to bile ma babor rin sot noi. Ma babore ei hiye samra loi bile samran suline suli, nijo samran suline. Samra mane saman ai. Saman suline bile joda banenei bile ma babore joda dan gorleyo je ma babor rin sot noi. To senotte ei ma babor rin ottonto guruttopurno. Bujoni? Ma babor rin ottonto guruttopurno. Bhogoban Buddho senotte amar pittimi jogodot poran bolaunotte, manucchunotte dhormo prochar gotte hoyede paccho rin sot guribatte. Tumi hobor pone no pabo hijeni. Paccho rin. Rin otte bujode noi. Changma hodai hojjo pai de. Changma hodai hi? Hojjo. Ei paccho rin sot gora puribo. Ei paccho rin judi sot guri no parede oi, tar jibon sarthok oda no obo hoye Bhogoban Buddho. Pittimi jogodot ami je manob jibon, je ami jormo loyei ebong jormo peyei, ibe ekko birat bolisto punyo kormo gocchei ami. Bolisto mane bolibondo punyo kormo gocchei. Bolibondo judi punyo kormo no gotton, bolibondo judi punyo kormo judi no gotton, ei ami manob jingani lang no pelongon, ei Buddho somoy kalan lang no pelongon, Kolyan Mitro Bhikkhu Songho lang no pelongon, Kolyan Mitro ma bap lang no pelongon. Te amattun jonmo sombonde gyanan lagibo. Hon somoyot ami jonmo oyei, hon dokken ami ma bap lak peyei, iyen amattun gyan sujak lagibo. To senotte ei paccho rinor moddhe Bhogoban Buddho hoye paccho rin judi monot rage parode oi, mor desona idu desona gorana sarthok oda obo. Bujoni? Paccho rin. Ek nomboror moddhe hoyede gedi rin. Gedi rin mane munuccho rin sot guribatte hoyede de. Songkhepe guri hongor mui. Bej lamba ole somoy no ole boi, ekkena ole hata hati somoy. Munuccho rin sot gora pore. Munuccho rin judi sot no gorede oi, te judi rin bukki guri judi muri jaide oi, jonma jonmantore bile huju bukki enei, moj guru enei, guru sagol enei, sugor enei, huro enei bile sot gora porede. Ami buro burittun ini suni. Bujoni? Te senotte gedi rin ini sot gora pore. Ikke gedi judi bekke gotto sene je, Bhogoban Buddho dristigonottun pittimi jogodot 31 logobhumi koti sohosro chokrobal, igun bekkun ama attiyo hoye Bhogoban Buddho. To senotte ei se gedigunore rin sot gora puribo. Gedir uddije punyo dan gora puribo. Gedir uddije judi punyo dan no gore, ihokale judi ta rin grosto guri morede oi, sei rinottun mukto ode khub kothin oi. Ei jonne te gedi rin sot guribatte hoye. Tole gedi rin, tar pore putro konye rin sot gora pore. Putro konye rin, di nombor olode putro konye rin. Puo saba sudu jonmo dile no obo. Puo sabare jotha somoye porasona gora puribo, jotha somoye dhormo sikke diye puribo, jotha somoye tare hi lega pora sikkito gurinei purinoy boyojot mile ole jotha somoye purinoy boyojot bo de puribo, purinoy boyojot bo ani de puribo. Ei senotte hono hono buro buriye nangene no suno jai je. Pobotte judi bo ani parong, jibo judi bo di parong, moleyo sarim boi honde. Bujoni? Ei senotte putro konya rino sot gora puribo. Putro konya rin judi jothajotho bhabe sot gore de oi, posa bare susikkito judi bane pare de oi, tole tar hodokkani aja puron guri paribo. Senotte posa baje pale, hodokkani posabar proti amattun hodo aja thai. Pobo je mui palangor, songsar je gorongor, mo pobore susikkito guri parim, sikkito judi lab oi de oi, mor bongso rokka guribo, mor sompotti rokka guribo, jat rokka guribo, dhormo rokka guribo. Mui buro ole more dole lalon palon guribo, suge ragebo mo poboi. Mole malen idokken gurinei songodan gurinei more mukto guribo, uddor guribo. Sedokken aja ma babor thai posabar proti, oi ne noi? Tomattun aja age ne nei? Ene po palotte hono aja age ni? Hoi prokar aja age po je palor? Senotte ine amattun bujo pore. Senotte ek putro konya rino sot gora puribo. Songkhepe hongor, lamba guri hole somoy no hole boi. Tole 3 nomboro moddhe mata pita rin sot gora puribo. Bujoni? Mata pita rin hendikke sot obo je? Hendikke sot guri pare, hono jone hoi paro ni? Mata pita rin. I era maje damna saje dole dale judi rage paronge oi, babare mamare, te ma babor rin sot obo. Hi mone horo? Ma babor rin hondokke guri sot obo? Jotodin porjonto mo poranan baji thai, jormo dinei jara more pittimiyan degelak, doya ador hojpana loi pale tule anilak. Ei je ma babor rin, ma babor gun, je te buji paribo, te ma babore honodin obohela gotto noi. Je hono ham tok, somosto ham pelenei ma babo haman age te guri dibo. Jara ma babor proti bhokto, ma babor proti sodachoron palon goron. To senotte ei je ma babor rin sot guribatte jene je Bhogoban Buddho hoide ma babore jotha somoye punyo kormo niyojito gorana, punyo kormo diba dana, Buddho pujo diba dana, ebong Omabosya Purnimai osto sil lobalotte sidokken tare ma babore ei sidokken mane tare hona ma babore, tar pore sahajjo sohojogita gorana, tenga poije dena, mondirot diba dana. Sokkene hiju loukik bhabe ma babor rin sot obo. Hintu puropuri sot odo noi ma babor rin. Te sidokken guri diba diye, sidokken guri buro buri Omabosya Purnima osto silot hoijon lungon do hijeni ei adamot. Bhante dai hobor pebak tarattun bijar gorle. Janni ene toma idu. Sidokken puo saba agon ni? Ba bile ma osto sil logoi do. Tenga no tole mui dim. Oi je tenga dijon neja, tinjon neja. Agon ni? Tele mane ekka at tulo. Zero. One noi? Tole ma babor rin ami hindikke guri sot guribong, ecche ami Jisu Chakma je muri jiyegoi, tar uddecche puo sabane songho dan guri dedon. Iyen bekkune ami sei agi, bhante une sei agi, tumiyo sei ago. Te iyettun amattun sigilona je dorkar age. Hittey amiyo sidik guri ma babore songho dan guri di pari para. Idikken guri ami punyo kormo guri di pari para. To senotte ei mata pita rin sot guribatte sele mondirot do dino mado iyen thik. Bhogoban Buddho mata pita rin sot guribatte jokke te pittimi jogodo Buddhotto lab gurinei soptom borsa, orthat 7 bojor oide Bhogoban Buddho. Buddhotto lab gurinei 7 bojor oi, 7 bojor jokhon tar bhikkhu boyos oye Bhogoban Buddho. 7 bojore, 7 borsai Siddhartho jokhon jormo oye ek sapta, tammattun dud hiyede, ek sapta porendi tamma mojje, hoyto tumi bekkune hobor po se hoda. One noi? Mohamaya je muri jiyegoi. Toile te jogodot koile mitro, ma baba dokken koile mitro nei. Se ma bo je sorgobasi oye. Tammare uddor guribatte sorgot jene je matri rin sot gocche oi. Hudu jene je? Hudu jene je? Parali ebon sorgot jene je. Parali ebon se to mono duge bono jiyede se ajari puniba hoda, sin noi. Ibe olode matri rin sot guribatte. Hudu jiyede? Tabotingso sorgot. Tabotingso sorgot jene je matri rin sot gocche gudi. Sidu jene je hammare Obhidhormo desona dinedi, bidorshon bhabona kormosthan dinedi, Sotapotti margo phole tammare protistito gocche go. Ei matri rin sot se loge tamma loge. Tamma do siyot hono gai noi. Se sorgot je jormo diye se loge 18 koti debo Brahmai punyo phol lab gocchon. Te ami oi je amar porom Kolyan Mitro ikko bodgajo dokken ama murubbi ei adamot. Te je muri jeyegoi Jisu Kumar Chakma. Te muri jeyegoi ecche ta loge. Amiyo hudukkun manye, hudukkun bhanteye, hudukkun dayok dayikai, hudukkun adamme paralle punyo phol lab gotton, one noi? Se loge debotai Brahmayo punyo phol, ama loge, toma loge, bekkune ami punyo phol lab guri. Ei jenotte matri rin, ei matri rin ibe lamba iye, ei mui itto tomare hongor, matrire, ma babore jiddur pare, Omamostya purnimai mondirot osto sillo batte sohojogita guriba. Bujoni? Siduk guri diba deba, bole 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 diba deba. Bole bole diba deba. Bare didi diba deboi, matri pitri rin sot guribar mone hole. Ei songho dan gurinei matri pitri rin sot no obo, bujoni? Tarpore Bhogoban Buddho ta babore ei age, ei samnendi buji, iye, Phalguni Purnimat Gedi dorsonot ta babore mukto gocchegoi. Hon Purnimat? Hon Purnimat? Hobor no pan, Phalguni Purnimat. Aro hoidin age Phalguni Purnima? Hoidin age, toma idu Purnima pele pani? No pele bak parapang, hono jone no madon. Purnima no done tumi, Buddho pujo no done. E Purnima, orthat Buddho pujo samnendi olode Phalguni Purnima. Phalguni Purnima Buddho pujo, ibe olode Gedi Sommilonot Bhogoban Buddho ta babore mukto gocche ude. Utthitena pavamajjeyo dhamma sucaritang care. Dhammacari sukhaṃ ceti asmiṃ loke parami ca. Ta babore hoye udi, bujoni? Hoide ut ba olos oye thakiyo na, nirolos bhabe dhormo achoron gor. Dhormo sari hoide sukhaṃ ceti. Dhormo sari, tara dhormo achoron guribak ihokal, porokal, tara suge jibon japon goron. Se hoda hoye hoide de, udo hoye ghum jede no de. E ghum noi. Ami monore ghum jade jade jagiye goi siyen noi. Orthat jagi ja hoyede, oggeno ghumot no theyo, no the, mane gyan gurinei solibatte hoye, punyo kormo sompadon guribatte hoye, ebong dhormo achoron guribatte hoye. Siyen doi, tabe margo phol lab gocche. Ami do din diye dhormo desona sunile margo phol lab guri no pari, one noi? Ei senotte matri pitri rin idik guri sud gora pore mui songkhepe hongor. To aro olode ibe hoi nombor? Hoi nombor? 3 nombor. 3 nombor ibe, bujoni? Gedi rin, putro konye rin, matri pitri rin, ei 3 nombor. Ini tinno rin, te aro hi? Debota rin sot gora puribo. Hi rin? Hi rin? Debota rin noyo madon. Debota rin sot gora puribo. Debota rin sot guribe, te hi guri sot guribe debota rin? Na dali baja dile debota rin sot obo, hi bujo? Sorat pada sagol. Lebange horutte rada huro el gajor tole. He? Nun anno dinedi bhat jora dile. Hi bujo? Debota rin hidik guri sot obo? Dole judi thebar sele, suge sante giritti jibonot thebar sele, abot bipottun mukto obar sele, debota rin hidik guri sot gora puribo, Bhogoban Buddho hoyede. Prottek bojore dole gurine songsarot, giritti songsarot abot bipottun mukto obatte di bolla Mongolo Sutro suno puribo. Hoi bolla? Hoi bolla? Vipatti patibhaya sabba sampatti siddhiya. Dugottun, boyottun, rugottun, ontorayottun mukto obar sele, abot bipottun mukto obar sele, songsaran dole dole gonge jebar sele, di bolla Mongolo Sutro suno puribo. Hono hono toma idu gora de ek polayo no sunne gora agi. Jonomot bhikkhu no sunne gora age obol. One noi? Agede noi? Thebo do? Thebo. To senotte Bhogoban Buddho ei debota rin Mongol Sutro dinedi, punyo dinedi, pani dalinei punyo dan gurinei. Debotare sot guribatte Bhogoban Buddho hoye. Parle malen Mongolo Sutro sunibar chesta guriba de, protti bojore di polla, hoi polla? Di polla. Di polla jodi no paro de ek polla. Hintu sujog agede, tinno sujog age. Mui tomare degei dong. Ekkan olode Bojegi Purnima sujog. Arekkan agede nuo bojorot, arekkan oi Ingreji bojor nuo bojorot. Ei tinno sujugot 365 dine ek bojor, oi ne noi? Nahi 52 satta ek bojor? Hi mone horo? Na 12 maje ek bojor? He? Ei tinno din, ei tinno din, tinno dinottun ekdin tak peleyo jothesto saribo, tumi protti bojore protti ghore ghore ekbar ekbar ole Mongolo Sutro sunibatte chesta goccho aide, tole sokkene debotarin sot obo. Bujila ni? Ar hodong noi ar. Tole 5 nombor, 5 nombor agede olode raja rin sot gora puribo. Raja rin sot gora puribo na no puribo? Raja mane sorkar. Sorkarottun je rin ho, sot guribo na no obo? Sot gora no pore? Sot gora pore ni? Rajattun sorkarottun jodi rin hole, rin hele malande, jaga jomin bondhok dile, toma 5 polla jaga jodi bondhok dile, sigun sot gora pore na no pore? Sorkare no duribo na? Hajana de no pore nei? One noi, gari ghorat hajana de pore, jagat hajana de pore, ibe ole sorkaro rin hoye. To jene sorkaro rino sot gora puribo. Sorkaro rin jodi sot no gorocche oi, gariyo sale patte noi, jiyot pai ghor tuliyo thei patte noi, esone sorkaro rino sot gora pore. Bujo gelo ni? Ei paccho rin sot guribatte oye. To senotte ecche amar porom kolyan mitro Siju Kumar Chakmareyo edokke dan dhormo gurine ta puo saba une ebong adamme praile bekkune milinei songho daginei iyot tara mata pita rin ebong pita rin sot gotton ebong gedi rin sot gotton, iyot ikko rinor ongo age aide. To senotte ei paccho rin sot guribatte chesta guriba. Iyen mo hoda noi, ta olok bakke bhantebo hoda noi, iyen olode Bhogoban Buddho hoda. Ei noita ser oye. Te je gathabo hoyo, se gathabottun ekkena guri mui ingit dine bangi dim. Ei je gathabo hoyong, niroye aggikkhandassa, petolokassa andhakang, tiricchano truning vanajattang, maṃsakhandhassa manussang, vimano devolokasming, pañcanimmitto disare. Ei je ama gedibo je muri jiye, hudu jiye ami hobor no pei, hobor pei ni? Hobor no pei? Bhante tumi hobor po ni? Amiyo hobor no pei. Hudu jiye, one noi? Tar uddije ami dan guri dir. Te hudu jai, manuj mole hinikke guri jai, hudu jai, hondokke guri jai, siyanor proti hobor pele ekka gom oi ai, o, gom oi. To senotte Bhogoban Buddho hoyede, niroye aggikkhandassa, jara muribar hedalle, morono somoy jodi aguluro jodi degonde oi, nimitto ejede, aguluro jodi te degede oi, ba muribar hedalle, ui undi ekko aguluro degong, indi agun baje dalle, indi poratte, sedokke jodi prolap bogede oi, tole mone gora puribo de, ibe mole mole norogot jabo. Hudu jiye hobor no peinei te hobor pei para, e desona gorongotte, bujoni? Agun digile hudu jabo de? Norogot jabo. Niroye aggikkhandassa. 3 nombor hotte petolokassa andhakang. Muribar hedalle jodi andar dege, ekkore light tight dhoriye din thaode din dibicche andar dege. Sogendi hono hissu no de, bana andaran degede. Andar degongor, andar degongotte jodi prolap bogede oi, sokke mone guribede preto hulot puribo goi sibe. Petolokassa andhakang. 2 nombor, tiricchano truning vanajattang. Jodi tirino lota pata tijjo prani jodi ejede goi, bon jongol dibo de, edokken jar jongol dibo de, tirino lota pata dibo de, tijjo prani jodi eje goi, bujon ni? Jodi sugor, guru, sagol, pet, pujo pokki ele, sibe hoide tijjok. Ei tiricchano truning vanajattang. 3 nombor moddhe maṃsakhandhassa manussang. Jodi manuj dege, baba ecche, hakka ecche, pije ecche, bisibo ecche, buro buri ta jodi degede oi, Tole sokke gedi idu aro abujibo goi te de, aro munuccho role ebo. De, mangsa kandang sang manuchang, ibe sen nombor. Bimano dibolokasmi. Muribar hale judi biman gujure da dege, judi suni, ba gari ro suni, bimano ro suni, dol dol phul bagan, mondir, prasad judi degede oi, tale te muriboyo, sibe sotgoti obo, debo hule jormo jebo. Se gotibo bari dol, dibe goti dol, ikko munuchoro goti, aro ikko olode debo goti. Ei dibe goti dol, tinno goti harap. Bujoni? Amar ma bap, gedi bongso, attiyo sojon, amiyo muribong, tumiyo muriba, taiyo mojje, amiyo muribong, bekkun muribong. Hintu morono somoy judi edokken prolap bogede oi, mrittu kale jeba jar nimitto dorson, hoyede Bhogoban Buddho, moronante tar totha goti nirupon, thakile kolyan mitro sei somoyete, judi kolyan mitro than, pittimi jogodot jonmo loye kolyan mitro lagibo na no lagibo? Lagibo na no lagibo? Kolyan mitro lagibo, kolyan mitro ma bap, gedi bongso, attiyo sojon, puo saba, kolyan mitro. Thakile kolyan mitro sei somoyete, se somoy muribar somoy, protistha koren jeno choron chilete, judi se somoyode chile protistha guri parede oi, muribar adali judi chile protistha guri parede oi, bujoni? Ei chile judi protistha guri parede oi, choron chilete judi bhante aninei, ba Buddho pujo gurinei, ba Mongolo Sutro suninei, ei senotte judi guri parode oi, ei siyan hoyede Bhogoban Buddho, thakile kolyan mitro sei somoyete protistha koren jeno choron chilete, koren judi Buddho puja sutro adi srobon, judi Buddhore judi tara degode oi, judi Mongolo Sutro sunode oi, koren judi Buddho puja sutro adi srobon, tobu tar kobu nohe noroke gomon. Jotoi harap kormo goruk, jibono moddhe jotoi harap kormo goruk, se muribar somoy judi Buddhore anine ani, bhantere phan guri ani, Mongolo Sutro sunine judi, tar judi anande sunde sugondi degede, sedokken judi guri paro, tahole hi kolyan mitro ham gocchode si, tahole gom ham gocchode si, tahole tara upohar gocchode si, ei songhodan je goror, sittun bej se upoharan labot duribo. Sokke tar sittobo firi jabo, iyan Bhogoban Buddho hoye. Bujoni? Tobu tar kobu nohe hoyede. Tobu tar kobu nohe noroke gomon. Honodin te norogot jedo noi, iyan Bhogoban Buddho hoyede. Sittobore uju guri dibe tui, bujoni? Ama sittobo to sob somoi benga thai. Sitto uju thai ni? Sitto uju thai ni? Sitto sob somoi benga thai, noita dos oye. Ei iyeni loi tumi buji nejeba. Ei sob somoi iyeni soron rageba, moronan soron rageba. Moronan jodi soron rage pare boro, rage parode oi, onittoan jodi soron rage parode oi, tole te honodin harap kormo gotto noi, mot hedo noi, prani hotta gotto noi, sur gotto noi, bebisar gotto noi, harap kormo te gotto noi. Bujoni? Te jadi gurine te buji jabo. Mone ole olpo boyos ok, te je bujibo. Ami do sul pagana ole sam kachi de, ide ole bujje hoi. One noi? One noi? Diyen ekkan judi sul page bujje hoi. Hi guri bujje de? Bujje mane hi? Dukko sotto bujo guribo sibe ta bujje de. Ami do sul pager, sam side side oye adi rudi no parer. Je mokkena no sarer. Sibere bujje hoi. Hoi de noi. Bujje ni ene? Bujje ni, buji do te mon no helu. One noi? Sile protistha one sob somoi mondirot. Te dubi telun, dhormo idu dubi telun. Ami hoi bujji, bujje si. Dhormo mitre alingon gore tade. Bujoni? No bujete. Judi bujto, hare bujje daiba, judi mondirot sob somoi up down gore de oi, judi Buddho pujo jai de oi, Omabosya Purnima osto sil palon gore de oi, sibe judi sari atto sotto judi buje de oi, te bujje hoba te, bujoni? Motte mane bujje no oi si. Bujoni? Hiye buro, eta monan buro noi tar. Bujoni? E senotte jonmo mittu hobor no pai hinitte te siyen gorer. Jai hok, sroddhaban punyarthi brindogun, jonmo sombonde gyan, amattun mrittu sombonde gyan, jibon sombonde gyan dorkar obo. To senotte ama Bhogoban Buddho dhormoan olode ekkan olode pap dhormo, arekkan olode punyo dhormo, arekkan olode nirbano dhormo. Ine amattun bujo puribo. To senotte amattun giritti somajot je ami agi, giritti je tumi goror, Se giritti songsarot do dhormo kundulo bidire thebar chesta guribade. Dhormo kundulottun baire je jebo, tar dukko dega pebo. Bujoni? Bhogoban Buddho je girihiri kaya gore, bhikkhure sromon hoide agar kundul age, orthat giri age. Se giri baire je jebo, bhante oleyo gire baire je jebo, sibe bhante guri thei nw paribo. Sromon oleyo je baire jebo, te sromon guri thei nw paribo. Ar dayok dayikar moddheyo Bhogoban Buddho jiddur kundul diye gire diye, se baire te je jebo, te judi solede oi, te dukko dega pebo. Pebo na nw pebo? Ei dukko dega pebo. Te jodi dukko dega nw pebo para, sob somoi dhormo kundulo bidire thebar chesta guriba, omamotte purnimai osto til lobar chesta guriba. Bujoni? Bhante mana mana agede noi, omamotte purnimai bohut gyan di paribo, bohut gyan progga di paribo. Ebade boi thai di. One noi, sagor buro buri degong, jebar chesta guriba. Jai hok, ecche amar porom kolyan mitro Jisu Kumar Chakma jidu jedo sat, jidu tedo sat, ei danani penei pei jahate te sugi oi para para, ar puo saba gedi gutti attiyo sojon bekkune milinei je tarar uddecche dan punyo guri don, edik guri tara gedi punyo rin sod oi para, amaro sod oi para, tomaro sod oi para, ei rin jahate ami honodin gorosto rin ode para, rin mukto guri thei pare para, se kamona gurinei, tar sodgoti kamona gurinei, tomar bekkunor mongol kamona gurinei, mui aro pola Bhogoban Buddho, Dhormo, Songho, Ma Bap, Guru Thakur, ei pachan tunni egunore mada ragenei bondona jananei, ei porom kolyan mitro, amar Mizoram Bhikkhu Songhor begottun dangor bhante, bhanter padomule noto sire bondona, Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songhor padomule bondona gurinei, tomar proti bekkunore moitri chitte punyo dan guri dinedi, sokol prani sugi ok, dugottun mukto ok, amar ei Jisu Kumar Chakmayo ei punyo phol penei teyo mukto ok, ei kamona gurinei, sabbe satta sukhita hontu honei mo sigon dhormo desonan iyottun guri dilung. Hello. Sunilong edokkon song, Venerable Sotyo Jyoti Bhante bottun dol dol dhormo desona. Aja gorong bekkunor gom lakke. Te ja hok, ama onusthanano prai sej obar hure hure oye. Sej obar agedi muiyo hoyekkan hoda batta hong.